mit peal sama alguses , kui tuujad madama päev , päikese lõbusas valguses , päeva ma ärkamas näen , võimeldes keha saab tugevaks , paisub su muskelt ja näen , kõik , mida teed , käib üks ja kaks , kõik lihtsalt korda sulle , tee tükke sa või palli , tee seda südamest või uurid küsimusi , kust kõik see alguse või koerakest sa paikad , tee seda hingega või teisi lihtsalt aitad , siis ära unusta , siis ära unusta , hommik peab algama alguses , muidu jääb madama päev , päikese lõbusas valguses , päeva ma võimlemas näen , liikudes ärkab su käsi jalg , peas ärkab mõtteke pea , ärkab su silm ja avaneb palg , mõtteis läheb ungi su pea , mõtteis läheb ungi su pea .